Ajde, šukar rat amendar, nevo podcast, nevi doza, nevo asajbe, poučno keribe lafi, interesna slučke, nevo gosti, interesno gosti avdive. Sar sekova podcast, akava da podcast te selaminkera prvo amare sponzoren, so i tane amenge uvek podrška. Mangaja lenge buti, rahatluko ko akava mubarek masek Ramazan. Odova i tano amaro phral o Enisi Fantasy Mebel, ko saloni leskoro momentalno upre ko Harbin ki Šutka. Dujto amaro phral tano o Stevče, nevo servis bašo tepikja, thojbe, servis Aladin. Akate tane o Džengizi Mimoza, Almiri Picerija Amar, amare duj phralja o Ermando em o Gančo frizerski salon, Kafe Bar 19-ka o Marseli. Keraja selami ko amare duj ambasadora, so keraja lenge uvek selami amendar, adala i tane o Limani Dizeldorf, em o efendi amaro o Šeko, keraja leske da selami Belgija. Pre te počina, sine amen šužo muabeti, zvoningem, samo so zvoningem, phengje Altaj, nane problemi, akate sum tumenge 24 sata, koga i te trebav tumen, vakerela, roden ma. Ama amen rodingem le akapti, te ola amenge gosti šukaripaske. Pa, ka ola amen interesna teme, te šuna taro amaro romano čhavo, gordost amaro, miro amal, prijateli but šukar, manglo čhavo, odova čhavo tano amaro phral o Emrani. Šukar aljan amenge, Emran. Selam alejkum, šukar arakhlum tumen. Alejkum selam, phral. Šukar arakhlum. Sar osetinea tu, Emran? Osetinava ma but šukar, pre te počmina, bi mangava sine te pozdravinav tumare publika. Te ove sasto, bi mangava sine sa e gledačenge te posakuinav lokhe ramazanska divesa, lokho posti, inšallah Allah kabuli te kerel sarinengoro posti, amin, te prifatinel amare dove em te lokharel amenge. Te ove sasto, Emran, ko tire šuže lafija. Pa, keraja sine lafi so kaste ana te kera i isi amen interesna, amen trudinea amen sarinen te ofatina len. Ama taro znako akava e praznikoskoro, nešto angem islamska man, takara, te ovel amen podcastija, ama te šaj te oven amen javera da gostija. I taro Allah eka gostija to razmislingem len, aj vakerava Emrane, pošto taze phravdo kancelarija, ma u tek ko keribe lafi ka kera amenge taro adava. Emran, me akana, akate i publika šaj džanela, me sum hari ko duj gogja. Džambazi sian ili kovači? Džambazi. Znači, čisto džambazi, znači, original džambazi, a? Čisto original. Ajde, selami sa e džambazinge, aki džambazi advokati. Prvo, znači, prvo advokati džambazi, mislinava. Pa prvo. Bravo, bravo. Inšallah te množinen pe, te oven poviše. Amin. Emran, ka počina hari te šaj te, iako džanela tu i publika, dor ka vreme tu, akate so akala pe sian amal bute am čhavencar, ama te džanel tu hari publika ko Emran, kaj bijamo, em te šaj te vakera amenge okolo adava, te objasnine amenge tiro početok. Te nadoverzina ma ko to prvo prašanje, panda ko početok. Ajde. So zadovolstvo prifatingjum tumari pokana, panda taro start, start so vakere, ama šungja amen o Gilbine. Tamam pre te avav, tu zvonine mange ko telefoni. Oja, dikh adava, zajebingjan ma, zajebingjan ma. Vakera, Altaj, ki policijsko stanica sijum, našti avav. O Gilbini čutinela mrtvo ozbiljno. Pherava, so akana taro. Prvo puti kaninava le ko podcast, eke so iklilo leske advokati. Ama na verujngjum. Ama da, akana, prema ti buti ka prostinav tuke. O phral. Soske ti buti tani asavki. O phral vakergja tumenge 24/7, na bašo šukaripa, bašo lošnipa, ma de Devla, za sa so i da bilo, sekogaš sar tumenge celo romane populacijake ačhovava ko raspolaganje. Te ove sasto. Te irana ma ko to prašanje. Ajde. Agjaar, kratko, o Emrani bijamo ki Šutka, konkretno amen familijaja živinaja kaj o zatvor, adate počmingja celo mo životo, hem eke na napuštingjum i Šutka, soske but mangava la, pa akate ačhiljum, za te šaj me, sar jekh terno, tumen, sa o terne generacije, te investirina ko amare generacije, ma te naša ko stranstvo sar but gene so gele, te šaj te ačhova amen akate hem te predvodina jekh šuži, nevi, terni, intelektualno generacija. Bravo, bravo. Akava i tano šužo razmislenje tro, sviginela pe mange to kratke, em ko avte realno so prvo puti šunava nekoj agjaar te, hari te razmislinel, te del pridones pe zaednicake, ama me ko akala mubarek divesa Ramazaneskere, mangava tuke lokhipe em sastipe ki ti buti, em bašo akava mislibe tro. Te ove sasto but. Inšallah, Allah te nagradinel. Vaker mange, Emran, tiro početok taro obrazovanje. Agjaar. Sredno zapišisaljum ko Josip Broz Tito. pretežno adala mire generacije, za te zapišinen pe ko Josip Broz Tito, sine ekstremno phare, sar so džanena, neli, o kvalifikacije, o prosek, o prosek. Sine čače teško ostvarlivo te khuve, sar, na primer, ko Josip Broz, ko Korčagin, adala i tane gimnazije so hari povisoko renome, soske ko adala mire generacije sine e premiereskiri čhaj, amencar, taka da selektirinena sine manušen, hem sijum gordo so šaj te vakerav deka taro prvo sijum Roma ko Josip Broz, kova so sine zapišimo hem so završingja odote, taka da super sine za start, počmingjam ko Josip Broz, pa posle pale adava, neli, praven fakultet, me ostro. Izvini, čak te sočinava, izvini but. Ko adava početok tro ko učibe, pošto akana sar so vakerea mange tu, jekh pharo periodi, so i čače pharo periodi. Sine tu diskriminacija, te dikhen tu sar Rom? Ko adava visoko, pošto više birimija da e klasa, svatinea ma, akana abe si dik Rom, koja kava, sar dikhena tu li? Konkretno ke mi koža, najiskreno vakerava tumenge, na osetingjum diskriminacija. Ama sine but slučaja, kote so sijum sine svedoko taro delo tari diskriminacija. Šaj nekogaš nekaste sine nešto, a me sijum tipi manuš so na percepcirinava adava. Panda ko start, hem sovetuinava, apelirinava. Ako osetinea nešto, postavinea tuke barijera, zidi postavinea tuke, hem cidea tu taro adava. Ednostavno, leskoro dikhiba i adava. Man na interesirinela ma sar ov dikhela. Mange bitno sar mange ka odgovorinel, so mange ka odgovorinel, so mange ka ol tari korist. Mislinava deka but ki psihologija pomožinela adava, dokolku percepcirinaja o bukja ponadari ko živote. Taka da so ovela oleja, so mangela neka razmislinel, neka razmislinel. O neobrazovana, nevospitano, nephiravde manuša, kerena razlika ko nacija. A manuš soj kulturno, dostoinstveno, soj phiravdo, nikogaš na kerela razlika ki boja na koža, diskriminacija, religija. Vera, religija. Taka da me zastapinava adaja teza, em cvrsto verujnava deka o naredno amare čhave so ka bajlara, em o sa ostanato čhave ka bajron ko akava podem. Za te šaj agjaar te razmislinen, soske togaš samo so takvo vlijanie, hem so asavke momentija, džaja poangle. Akana mora dik, setisaliljum dži koja keraja lafi baši džamije. Eke, neli, akana konkretno so čhivge o trin znaminja adate. E pa, adale džamijake me hari reagiringjum, džane ko kova. Šunava o džemati, falinela la, okej, mange but milo. Te ovel ko 100 metre džamije, mange adava but milo. Alhamdulillah, jar. A sijum verniko, šaj na sijum but baro verniko, ama verniko sijum, mangava adava. Ama krivo mange o Roma te muka amare džamije čuče, te dža ki nesavi džamija, so taro početok panda ola već čhivge peske odola. Na deka našti te dža, amen ka dža, me daš inšallah ka džav, ama soske te muka amaro, soske te veličina javer, koga šaj amaro te arakhal em te veličina le. Em te ova gordo ko dova. Mora altaj te nadovrzina ma, adava i tano versko objekti. O versko objekti na prepoznainela nacionalnost. Točno. Na sminela te prepoznainela nacionalnost. Ola akana opravdinena pe adalea so vakerena, pa dobro, amare donatorija tane adala em adala. Taka da, mangljum samo te napomeninav o slučaj, eke sar jekh delo so ko momenti but aktuelno, kova so slučingjovela, dolgo vreme razmislingjum dali te postapinav, dali ma te postapinav. Mislinava ka ovel pošukar ma te khuva ki adaja argumentacija, pošto pale koga ka dikhe ki amari država sa ine sar vklopime o kocke, samo mangava te vakerav deka versko objekti na sminela te prepoznael nacionalnost. Trebela te ovel podednakvo sarinenge, hem trebela, pošto e Allaheskoro kher i adava. I religija na dikhela kalo parno. Taka da eke po sklop na Ramazan. Počmingjam so obrazovanie, kote gelam. Ajde, i me izvininav, ama mangava džane hari te ovel pravdo muabeti, te šaj i purani da generacija, nevi da generacija, hari te šunen nešto korisno, em ka trudina amen da nešto te pružina korisno, a palo sredno tro, so džaja dalje? Palo sredno, cvrsto sum sine ubedimo deka mangava praven fakultet te džav, taka da prodolžingjum ko praven, 5 berš studija i tane adala, vkupno so master studij. O master studije završingjum len ko međunarodno pravo i pravo na Evropska unija, kote so sine ma miri teza međunarodno privatno pravni aspekti za zaštita na begalcete. Spojinava o međunarodno pravo em i zaštita e begalcencar, odnosno implementirinava nesave metode kola soj tane taro međunarodno nivo, ko amaro lokalno, odnosno nacionalno nivo, sekako lokalno da, hem za te šaj nesave odredeno implementacija te kerel pe, hem te šaj na povisoko način te vazdel pe o zakonodavstvo ki država da te. Završingjum so prosek 9,6 ko državno univerziteti, mora da lea. Na, soske tu akava sa so kerea lafi, verun man, mange pergjola mi duša, koga šunava taro amare čhave. Asavke kvalitete, asavke bukja. Adava sa so kerea mange kefi tano. Znači, celo dive agjaar te šunav asavke uspekija, mange tano but gordo, me but odolea, mange milo ki duša, odoleske mukava tu ker te slobodno. Alta, pergjola mi duša, džanea soske, eke jekh masek veke oficijalno sar funkcionirinava. Na sijam svesno kozom džene nakhena, samo te čestitinen mange, hem te vakeren: mo čhavo, svaka ti čast. Znači, akava so ostvarinea le, sekoja čest dičinava ma tuja. Znači, adava slučingjola slučajno minuvačija, ačhona ki kancelarija, samo te vakeren mange: sekoja čest, mo čhavo. Znači, svaka ti čast, akava apsolutno podržinava le. Džanea kova šužo čustvo isi ma. Te da, dosta. Ma, pošto žrtva sine ma but ko životo. Ka dža, ajde, ponadari, ka postavine ma so žrtve, ama te ove sasto, koga vakerea nešto asavko, čače pherela mo kalbi, znači pherela mi duša, pošto me eke, neli, sar sekoja jekh sijum muslimani, em trudinava ma te ovav so i možno najšukar korektno, taka da, ko adava pole, me šaj te vakerava, ko o Allah pomožingja tut te dorese dži ko nesavo status, tu sian dolžno te irane adale. Te irane. Sar iranaja akana amen so sijam podedincija, trebela te irana ki amari nacija ko najšukar možno način. Tamam, tamam. Dalje, tire obrazovanea, soske interesno, i te dža panda, mašallah, so isi dalje te šuna taro tiro obrazovanje. Znači, Kiril i Metodi završinava obrazovanie, za te dorese ki advokatura, potrebno i panda but berša. Palo adava prodolžinava so pravosuden ispit, pred te položine pravosuden ispit, potrebno i tuke te ovel tu staži ko sudo. Taka da, sijum sine ko dosta sudija ki Makedonija. Počmingjum prvo ko krivičen sud. Mora te napominanav deka na sine ednostavno. Za žal, ki amari država te mange da te khuve ko sudo te kere buti. Pa baš adava sine mangava te pučav tut, soske primer na sudija ili obviniteli, a birinea ki kraj ka advokati. Te odgovorinav akava ili te odgovorinav hari pokasno? Sar, ajde, te mangea pokasno, prodolžin akatar. Pokasno ka odgovorina. Ajde, slobodno. Pošto te dža nisko tek ki karijera. Taka da, nane ednostavno, za žal, te khuvel pe ko sudo amende ki država te kere buti. Me sijum sine jekh taro prva sudsko sovetnikija. Znači, sudsko sovetnikija te kere buti ko Viš upraven sud, ti e tuke na level so sudija si. Znači, bukvalno sian o sudija, hem tu. Tu anea i odluka, hem adaja odluka prezentirinea la e sudijaske, hem o sudija vakerela tuke, okej, može predmetot. Znači, da, o amin samo tela te vakerel. Eke agjaar. Znači, bukvalno samo potpis, ama tiri buti tani celo predmeti te prezentirine le, te šune stranken, te zapišine, te pišine i presuda, sar so vakergjan, samo ov amin te vakerel. Palo pravosuden ispit, o pravosuden ispit tano jekh realno teško, teško, u stvari sa i teško. Praven fakulteti pretežno bubanje, altaj. Pazi, na, znači, fakulteti so vakerea le, čače tano but pharo, a tu sian ko but terne berša, tikne berša, so vakerela pe. Kate, isi li nekoj so gurinela tut, podrška tri. Soske realno o periodi tano terno sian, ake mangea te phire, šaj te ačhove avdive kasno, kafići ili diskoteka, tu tajsa di kola bare obaveze, kola kova pharipe isi tut. Koga isi tu jekh mindset deka mangea te pomožine te generacien, ednostavno but cvrsto kerea buti ko adava. Me taro tiknipa mangljum te pomožinav. Bukvalno amare nacija, amare manušen. I me taro tiknipa rodava sine pozicija kote so šaj, hem, odnosno, da, kote so šaj te deluinav upreko institucije, upreko ministerstvija, hem taka natamu. Hem adava i so ponadari ka vakerav soske biringjum i advokatura. Baš bukvalno i tano adava, i motivacija i tano samo to opštestvo. I samo to okolina kote so živine. O samo to momenti, džanea, koga uštaja, koga ikljovaja, koga dikhaja amare manušen so pitačinena ko semaforija, adava i bolno tema, adava i jekh buti so čače trebela sarine zaednički te potrudina amen te rešina hem te, odnosno te doprinesina za te rešina adava problemi. Inšallah. Taka da ka vakerav, motivacija i tano amaro sekojdnevie, amari okolina kaj so bajrovaja, hem adava kozom često tane diskriminirime o Roma. ma te bistrav akate, mora te vakerav, i najbari motivacija tani mi familija. Panda taro samoto start. Mi daj, mo dat, me phralja. Sar preska so počmingjum te vakerav bašo sudo, znači, me šaj adava komotno te vakerav le, mo phral tano inaku o Seadi, kova so i tano pravniko, advokati ki Germanija, kova so veke kerela buti. Selami keraja leske da, okole da phraleske isto. O Elvisi isto, neli, ov doktori tano ki Germanija. Taka da poteknuinava tari intelektualno familija, kote so sine ma but baro vlijanie tar me phralja. Soske sekova našti dive kerea tri kera ka maribe mo. Steginena ma sine. Znači, moralno, znači, mora te učinea, te nane mrdibe mra. Pa dik, da, adava i vistina, ama sa i pale dži tut. Sa i pale dži tut. Soske kozom puti, eke me spomningjum ko prethodno jekh intervju, kozom puti me amala ikljovena sine bukvalno avrijal te phiren ili fudbali te khelen, na, me striktno sijum sine, tajsa ispiti si ma. Znači, mora te bešav khere hem te završina. I bukvalno me amala mi generacija, Alta, iskreno vakerav tuke, mi generacija ko adava momenti sine lenge čudno. Sar be tu ka ačhe te učine, amen ka dža fudbali te khela, so kerela, va ka ačha. Aba ajde ka khela jekh sati, ka ava pale tu, lele. Pa jekh sati ava jam gjom, ej, džanava tava. Sine amen amenda asavke slučke, asavke amala sine amen, keraja lenge da selami baro, e Silhaneske so amen i Metohijska dičinaja amen lea. I uvek le sine le greva, kla, nakla, o Del inšala, isi le uspeh, te del le pana pobaro uspeh ki leskiri karijera. Amin, amin. I stalno ka ocenučiba, abe, ajde, duj golja samo, ava e, odma. I keraja leske sine stalno problemi. Stalno problemi, keraja leske sine. Ka ačhol pokasno, ka učinel, samo ake te dža te khela fudbal, adava, dorka sine amen adava želba fudbaleska, ama sine mangipe da, ama te cida adava ki strana te prodolžina. Taka da, da, teško i definitivno, ama me pale ka vakerav, ako to mindset, ako tano to mozok opredelimo ko adava me mora akava te uspinav ko životo, em tu uspinea ko adava. Tari aver strana i familija. Sar so vakergjum, bajrovava ki asavki familija, kote so mo phral, eke o Sehadi, ov panda 2007. godina, osma, deveta, kerela sine buti ko prekršočen sud. Znači, adava sine naučna fantastika 2008. godina. I ov panda tari adaja generacija počmingja sudijencar, obvinitelencar, sa adala leskere kolege, kasea so počmingje na возраст од 40 godina, avdive tane sudije. Znači, bukvalno, avdive khuva ko sudo, sa dikhava len olen, kasea so zaedno barilame, ola bukvalno ko gosti amende khere avena sine. Amen džaja ko gosti olende, bukvalno i familijarno, odnosno paši kukna vrska, džanea. Manušencar kote so sian ko paše kontakte. E, sa adava vlijanie, dikhava, džanea, sudije, obvinitelija, avena ki amende, ikljove kafe, restorantija, kafane, džanea. I vakerea, dobro be, ajde, džanea. Nesar, čhivena tu ki adaja šema, čhivena tu ko adava sistem, da. Hem tu dobinea pobari, hem pobari motivacija, vlijanie tar to semejstvo, vlijanie tari okolina, but baro vlijanie tari diskriminacija, da, koja, za žal, kolaja so šaj saatencar te kera lafi, nema kraj za sa. Divesencar, me na mangava te zadržina. Na, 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 ka kera tutar, tute šuna tut. No limit. Tamam. Taka da, sa i adala o bukja, hem tu vakerea tuke, okej, stop. Znači, me prodolžinava, me akate na otkažinava ma, soske mande da sine ma momentija, brat, koga so manglum te otkažinava ma. Na be, ajde, muk akana ka džav ka ikljovav, ama ne. Adala i tane o momentija kola so i tuke iskušenie za te prekinene kon ostvariba ti odredeno cel. Taka da, but i bitno te šaj adala amare iskušenija te prebrodina len, odnosno te nakhava len. Taka da, o vlijanie tari familija i okolina, celo vreme avena tuke asavke manuša khere, tu ikljovea bukvalno asavke manušencar, i vakerea, ašta be, džanea, aj me ka probinav praven. Džaja ko praven, eke završinea, o pravosuden tano sar te vakera panda jekh fakulteti, iskreno. Soske, da, panda efta, ofto ispitija položinea, bešea sa taro početok pale. Veruin ma, praven fakultet na mangea o knjige te dikhe len. 800 strani, 700 strani. Avena amala adava periodi dikhena ma sa akava čitinea. Abe, muk so čitinava le, vakera, treba ki godi te džane le. Taka da, tačno, tačno. Adava i teško, iskreno, ama eke. Adava pa kerela tu, adava ostrinela tu. Te ove profesionalno manuš, me često koristinava adava poim. Palo pravosuden, Alte, izvini, dolgo vlečingjum to prašanje, ama mange, me uživinava te šunav, i publika da ka uživinol te šunol, soske Emran, ka lav tut jekh minuti, ta, So vakergjan, me da sum sine manuš mangava, džanea, adava, me da te khelav. Ama o profesionalizam, taro ala 10.000, iklile 10.000 ulična, akana phiraja, keraja, raznovidno buti, ama la so ine len i cel, eke avdive tano advokati. Znači, adava so razmislingjan le deka moralno tano, em profesionalno. Soske sar ne mangene, ba, ajde akana mo kikloa ka khela, ba, ajde, palem adava jekh zlatno lafi sa. Ajde, be, lesko dat na sine, akana ov ko, ba, ajde, ko vole, ama na ovela, na ovela ništo, nane amen, eke jekh advokati, duj, trin isi amen. Te razmislina sine agjaar, ka oven amen sine pana 10, ama inšallah, ka oven motivacija tu, panda advokatija so isi amen, te oven neve generacije advokatija, panda. Inšallah, te ovel tumen bari konkurencija. Amin. Taro sa asavke oblastija, te oven bari konkurencija. Me da adava i mi želba, em me vakerava, em eke javno da adava ka iskoristinav te vakerav. Sekova jekh, dali srednoškolco, dali pravno fakulteti, ne mora pravno, javer da fakulteti kova so isi le volja te sledinela akala stapke, ili koj so mangela te ovel advokati. Me sum phravdo te aven, te aven ki kancelarija, te pučen. Me sum adava so ka obučinav len, bukvalno. Pošto o advokatluko tano profesija, tano zanajeti, ko krajo diveseskoro, kote so trebela te džane sar te postavine tu, em sar te vrtine o bukja prema tire klientija, odnosno sar tuke so odgovorinela. Taka da me javno apel šaj dava sarinen kolen so isi len volja, motivacija, te aven te sikljoven, o phral i tumenge slobodno akate za sekoja jekh pučiba, za sekoja jekh pridones, najtikno so šaj te dav so znaenje, knjige i taka natamu. Taka da, te ove sasto, otvoren. Te ove sasto, akava ka džal akava delo, ka ikala le te trebela posebno. Samo akava. Samo akava. Pa akava i tano, i taro najkola, te šaj te šunen buterne čhave, te na otkažinen pe, te len primer e mrane. Hem slika te čhine mrane, ako i tuke više želba ki adaja te završinela, tla slika te len tutar, hem te terine. Pa me altaj primetinava, avena da but terne čhave, angla ki kancelarija, bate, šaj li te slikina amen sar? Šaj, šaj, slobodno vaker. Soske samo dža ki škola učin, vakera, adava i najbitno. Točno. Taka da altaj palo pravosuden stažiringjum ko krivičen sud. Prvo počmingjum ko krivičen, ko jekh taro najpoznato krivičarija sum sine. Oleja sine amen prešukar iskustvo, pomožingja ma but, ov sine taman pred penzioniranje, me bukvalno sum sine posledna, iskustvo. Da. Em adava na ostrinela tu next level, taka da prešukar sine adate, pa posle adathare prefrlisaljum ko građanski, taro građanski geljum ko prekršočen, mangljum sa o sudija te šaj šukar, te khuvav ki šema, te džanav lengiri šema, pa za da tajsa dive te ovel ma jekh bogato iskustvo, soske ka vakerav, jekh uspešno advokati nane uspešno sa dži koga na džanela o sudija sar razmislinela em sar odlučinela. Sa dži koga na džanela o sudijaskere mislenje. Pa tu za te ove uspešno advokati treba te pobine le. Taka da mi strategija panda taro tikni pa sine, vakera, prvo sudo. Džando čhavo, e. Džando čhavo. Abe, džambazi. Džambazi, be, džando čhavo, e. Bravo. Altaj. Džando čhavo si. Brata, adava i tano, znači, bravo, jednostavno bravo. Zanajeti sar so vakerem tuke, khuvea čirako, znači, počminea te sikljove, te sikljove, na bildinea tu, posle ko krajo više sian samostojna. Sar avdive džanea sar te pobine sekoja jekh fakti. Taka da, bravo, bravo. Pali adava, odnosno na spomningjum prvo ko OBSE počmingja mi karijera. OBSE tani međunarodna organizacija koja so borinela pe za zaštita i mir, prava i jednakvost na čovekovite prava. Međunarodna organizacija na dosta visoko nivo. Sine ma... Kozom berš sine tu ko adava, ko akava, ko akava, bra? Adava sine 2019, ki 2019, togaš sine ma 28 berš. 28, 7. Znači, da, terno. Da, bravo, da, bravo. Така да, ko OBSE sine mange. Sar sine athe o keribe buti? Nešto te raskažine amenge okolo dova, OBSE. Sar so slučke, kova, da, buti, da, keribe. OBSE bavinela pe, znači, neli, со заштита на права, на човекови права и обезбедување и sar prvo работно искуство, khuvea kerea buti ki međunarodna organizacija kote so sa angliski kerela pe lafi. Sine amen, neli, kolege akatare da tari Makedonija, ama relativno i buti ko angliski, da, sa em bešea ambasadorencar, bešea na povisoko nivo manušencar. Iskreno, akana me najtikno adathare, so te vakerav tuke, Kaša popara, kaša. Ajde, akana maksima. Jekh slučka nešto agjaar interesno te de publikake, ari. Ajde, eke, ka spodelinav interesno slučka so den denes, kova setinava ma ko adava vakera so kergjum. Slobodno, bez Vrabotinava ma adate. Ko samo to vrabotiba, ko prvo rabotno dive, dena ma toki-voki. Dena ma kartičke, dena ma nesave bukja. Akana me čudinava ma, džanea, brat, kaj 20 i nekolku godini, toki-voki, svatinea. Točno. Mora akava toki-voki, mora akava toki-voki 24/7 te ovel tute. Ja vakera, dobro. Brat, sar so leljum le, ko zna kaj frdingjum le kere. Ola rodena. Šun akana, pošto amen ko OPSA sa o vrabotime isi len posebno obezbeduvanje, posebno broj, dokolku nekoj napadinela tu, ma de Devla, ili nešto, isi tu posebno zaštita. Sar, na primer, neli, advokaten so isi len pak posebno zaštita, o OPSA tani međunarodna organizacija, znači, pale olende isi len nesave vrsta na posebno zaštita. Jekh delo taro adava sine o toki-voki. Ja akana kaj to phral, džanea, ko zna kaj mangea o toki-voki, džava mange ki buti, palo odredeno vreme, sabale vikinela ma odgovorno soj mange. Ki kancelarija, ne, vakera, so ulo, akana me sabajlečki asavutno, džanea, sa ostanato. Tu počminge, Altaj, znači, jedno 15 minuti. Znači, samo kerena lafi. Me na svatinava so mangena te vakeren. Tu rušingjan amaro akava, rušingjan. A, na, ola vikinena le tree, drvo. Drvo na doverba. Aha, pošto točno. Isi tu da, neli, sar koren, akava koren, okova koren. I akana faktički ola so denge ma adava toki-voki. Me sa, ola kerena peske čekija, dala, džanea, kote so proverinena. Akava kolega dali tano okej, togaš sine but intenzivno zemljotresija, 2018-ta, 19-ta. A to toki-voki. Katastrofe sine. A to toki-voki. Ćutin, ola baro rodiba ko toki-voki, me baro soiba. Baro soiba. Sabale ki buti džava mange svežo. Svežo tu, ništo, ola stresna, kova, nešto. Tu na odgovoringjan, narušingjan amaro drvo na doverba, dali sian svesno, amen mislingjam te bičhala obezbeduvanje, so ulo tuja, so na ulo. Problem, brat, problem. Košena ma dilin kergjem. Vakera so kergjem. Dobro, slučigjola akana, slučigjola, odova i delo tari buti, baš ka tu sian ko ala te ne berša te. Da. E, džanea so, amen pretežno, koga kerela pe lafi za međunarodna organizacija, amen šaj svatinea odobor neseriozno o bukja. Pošto kaj akana tuke nesave makedonsko firma te kere buti, te den tu toki-voki, em te koristine toki-voki za bezbednost. Ma daj, džanea, nikoj na bi kerela sine adava. Taka da, me adaleske šaj svatingjum le adava, ama sa akala nesave tikne greške. Dobro, dikh akana, džambazi na darale, brat, odoleske da, tuke li toki-voki, ne. Brat, savo darajba, 15 berš, Muay Thai, tajlandski boks vežbingja to phral. Oho. Taka da, bukvalno tajlandski boks, dolgo berša, taka da, okej, ma sekirin. Aman be, bra, znači, digo em zaštita, em kova, znači, našti ništo kera leske amen. Ništo, ma te ka ofte, abe, amare siem, te kera ofte pomirno lafi da kera. Ma, kere, kere, amare siem. Amen advokaten isi amen. Da, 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 ej, Šipka. Da spasila. Zaštita isi amen, Altaj, pazin, advokatea isi tu buti, ka phandav tu. Pa, ništo na dža. Emran, hari neka šaj našaja tari tema, ama te ovel fino, agjaar. Da, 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 zabavno, opušteno, Altaj, opušteno. Dali mislina deka isi tu panda muabeti tari tiri karijera, te prodolžine slobodno? Da, ajde, prodolžinava. Taka da, megjuvremeno dži koga rotiringjum ko sa adala sudija, istovremeno sijum sine členi tari jekh sindikati, kote so sine amen jekh grupa, ko Министерство за правда, kote so daja sine predlogija zakonja. Odnosno, dikhaja sine dali nesavo odredeno zakon tano sar so trebela, dali odgovorinela. I me sekogaš trudinava ma sine adava zakon te ovel ki implementacija poviše e Romenge. Za te šaj poviše te odgovorinela amenge. Znači, sine ma adaja situacija, hem adaja možnost, kote so šaj te kerav buti za implementiranje, hem bašo pišujba, hem bašo dejba predlogija taro zakonija, taka da, adava i perfektno iskustvo kova so kerela pe bukvalno so intelektualna grupa na visoko nivo, doktor na nauki i taka natamu. Adava sine osobeno čest hem zadovolstvo ko Министерство за правда, osobeno koga dikhaja sine o nacrt predlog zakonija, sar šaj, so šaj te da predlog, save analize kerena pe, istražuvanje i taka natamu, adava sine jekh perfektno delo so vklopingja pe ke mi karijera ko but šukar način. I posle pali adava cidingjum o drumo za Viš upraven sud. Viš upraven sud, adathe više sar sudski sovetnik khuvgjum, kote so sian podednakvo ko level e sudijaja. Akana dikh me kera tuja lafi so ti na ma ki jekh slučka. Ajde. Ama aj posle ka kera. Da, da, šaj te vakere tuke, te na bistrela e vakerla. Naj ka podsetin kere ma. Ajde, ajde. Taka da, adate dosta berša nakhavgjum tari karijera. Inaku Viš upraven sud, te zapoznajna e manušen kola so na džanena, tano sud kova so bavinela pe so upravni sporovi. Odnosno, tu na rodea i pravda anglo ko sudo, tuku rodea i pravda anglo ko ministerstvija, angla ko opštine. Tu sar građanin isi tu pravo prvo te žaline tu dži ko ministerstvo, dži ki opština, dži ko MVR. Hem dokolku na rešinea to problemi, togaš avea ko upraven sud. Palo upraven, povisoko skalilo i tano Viš upraven sud. Kote so sijum sine me but tikno broj, 15 sudije, odnosno 13 mislinava deka sine, tari na nivo na cela Makedonija, so strašno bari selekcija, teško i te khuve andre. I ko adava tikno krugo taro manuša, ola i tane više ki posledno instanca taro sudo, nane povisoko sudo ki država taro Viš upraven sud, Strasburg tano posledno, kote so šaj te dža te žaline tu, ama na nivo na Makedonija, Viš upraven sud tani posledno instanca sar građansko sud. I adate sine ma but šukar interesno iskustvo, kote so peljum te sorabotinav jekhe sudikaja, čače vešto, koja so akava berš ka džal ki penzija, oj sine i sudika koja so bičhalgja o naredbe te rušinen pe taro fono zgrade. Ako setinena tumen 2000, koja godina sine adava, čače, na džanav, ama but, but, Kova sine but. Fudbal amen adava vreme. Me ki aver kova sine. Me dikhe ine gola te adava vreme. Taka. Mangava te vakerav strašno vešto, koja so sikagja ma sekoj jekh rečenica te šaj te vrtinela na tvoj način kako što ti odgovara. Znači, adava i veština taro advokati, iskustvo, hem i veština taro sudija. Oj vakerela mange sine: „Dete, nemam kogo, vakerela, da podučam. Ako sakaš ti, pokaži volja, ja ke te naučam se. Знаењето не го зимам со себе.“ Znači, bukvalno možem da ti odadam. But i retko te arakhea asavke manušen, taka da me sijum čače pten gordo so peljum olaja ki sorabotka, osobeno adava lakoro slučaj sine strašno poznato ki Makedonija, hem so i najinteresno, 2024. Evropski sud za čovekovi prava potvrdinela lakiri odluka. Vakerela deka tani ko pravo. Pa. Pošto Fiat Canovski ponadari žalingja pe ko Strasburg, hem o Strasburg vakerela e sudikake deka bukvalno lakiri odluka sine korektna, hem pravedna. Te beše te sikljove asavke manušea, asavke manušea te diskutirine bašo predmetija, sekova sabajle te pije olaja kafa, hem te diskutirine bašo predmetija, bašo slučaja, te aven stranke te soslušine len, hem te del tu patokaz. Nešto kerela tu sosema ko pojaver level manuš, za te šaj te džane sar te razmisline jednostavno. Znači, me te bešav te čitinav i rečenica, najhari šaj vrtinava la ko trin kontekstija. Amencar na, amencar ka kere taro jekh kontekst. Na, tumencar taro jekh. Duj irani, trin, da. Profesionalno, baši buti. Jekh svrzniko, bukvalno jekh svrzniko ki rečenica smeninela i celosno konotacija tari rečenica. I adava sekova jekh advokati trebela te džanel le sar te braninel pire stranka. Jednostavno, tu smeninea tuke o svrzniko, odnosno na smeninea, odnosno prilagodinea tuke i rečenica sar so odgovorinela prema tute, hem obrazložinea la na takov način zakonski sar so trebela, hem jednostavno i tuke ki polza. Palo Viš upraven sud, alta ja kali iskustvo, brat. Ajde, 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 me ja kerava hem šunava tut, baš svaki gjum preska da mera, koja slobodno ker lafi. Te šunela amari publika. Te ove sasto. Taka da, kaj Emrani, kaj gele o berše Emraneske? Kaj gele, ma već, panda sijam terne. Na, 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 sema men pure, me uvek ki karijera, ki karijera. Karijera, interesno iskustvo, drumo baro nakhagjan. Pretežno gele ko kafe obvinitelencar, ko kafe sudijencar, ko ručkija, agjaar najčesto. Umorno Emrani, Emrani ka avela umorno. Na, taman. Akava zadinava me. Sabale ko 5 te kvaš ki policisko stanica vikingje ma, taka da okej si. Ajde, posle baš ka pučav tu baš adava da, dali si tut od do ili 24 sata, 24/7. Ka odgovorinav tuke akana 24/7. Znači, telefoni ko jekh, ko duj, ko trin zvoninela rakjate. Znači, zvoninena tuke, a? 24/7. Sar advokati mora te ove dostapno 24/7. Sine ma slučka kote so sine privedimo manuš ko jekh rakjate, zvoningje mange, tare o vrda džaja ko Veles. Znači, bukvalno nadvor od Skopje. Da, da. Ako mangea te zaštitine te klijente. A primer, nane tuke klienti, a zvonela tuke prvo puti. Emran, primer, isi ma konsultacija. Kaja, oja slučka, šaj li, ili ki stanica tano ili nešto, na džanava. A, pretežno slučingjuvena asavke bukja, na deka na slučingjuvela, ama preferirinava poditno koga i nešto te zvoninen ko asavko momenti. Pošto, mislinava, amen da sijam manuša. Ja, ja, ja. Amen da mangaja te odmorina amen. Ma de Devla te ovel. Ko 3 o sati najšužo sojbe, 4 ili. Ma de Devla itno slučka te ovel. Inšala, ma to. Astarela le policija, privedinela le ki stanica, ko zatvor, asavko slučaj sosema opravdano. Ama akana nekoj te zvoninel mange ko 3 sabale te pučel ma bureko ili banička. Ajde ka. Interesno, isi slučke te zvoninen tuke da, be. Dikha ja palen pila peske buni sali, lo kere, alo, Emran. Kjutin sar so pišinela ko centar da ki tabla mo broj svetinela, sarine dikhena mo broj. Oje, oje. Ama ako ki korist amare nacijake, inšala, džane, samo to vo, ko korist, adava vakerava. Hari te amen da hari šaline amen hari, ama da tani ti buti da kana, tu te na mange da ka zvoninel tuke nekoj ko 3 da, ko 4 da. Da, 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 apsolutno agjaar i. Emran, nakhagjem but droma tire karijera, dali sien panda ko drom ki karijera? A, baro, baro. Brat, za te ove advokati nane jednostavno. Znači, me džanea so vakerava. Prvo, za te ove uspešno advokati, trebela te džane o sudija sar razmislinela. Otkako ka džane o sudija sar razmislinela, togaš šaj pobinea leskoro mislenje. Aj, akana iram tu ko prvo prašanje, so pučlum tut, soske na sudija, soske na obviniteli, advokati. Dali tu manglan, dali haljan maribe, mora te ove advokati, ili želba tri te ove advokati, mangaja kate, taro so tri ala rečenice tre svirale, te de amen odgovor, čisto. Sijum sine dolgo vreme ko sudo, sar sudsko sovetniko, sar so vakergjum, hem veke koga dikhea sar funkcionirinena o sudija, me više adava kergjum le šov efta berš buti. Khuvea ki komfort zona, altaj. A me na sijum tipi manuš kova so mangela komfort zona. Phanli. Me sijum tipi manuš kova so mangela predizvikija. I advokatura tano predizvikija. Znači, i advokatura tani nepredvidlivo buti. Dikh preska sa šukar kergjam lafi, ko 2, ko 3 ka zvonel tuke nekoj, ko 11. Ava, džanea? Da. Ama mora te spodelinav deka isi slučke ki Šutka, so me nikogaš na očekuingjum deka isi asavke problemi amare nacija. Nikogaš na očekuingjum. Akana našti spodelinava adala, kodeks na etika isi amen amare advokaten, ama sepak mangava te vakerav deka mangava predizvikija. I manuš so mangela predizvikija na birinela komfort zona. Me po priroda sijum manuš, džanea, kova so sekogaš rodela predizvikija, i mangela te kerel panda but nešto poveke ko životo, nikogaš na vakerava stop, soske kozom poviše isi tu motivacija, odoborom poviše šaj te ostvarine. Taka da mislinava deka sekova jekh terno manuš trebela te ovel le motivacija za te ostvarinel ko životo, em nikogaš nae šukar te vakera stop akate. Koga vakerea stop, ednostavno merea, brat. Mislinava nae potrebno. Sekogaš i potrebno te nadogradina amen, te nadogradina amen. Eke amen o advokatija sijam sekova dive zakonencar, o zakonija non stop smeninena. Treba non stop te čitine, pa za te džane kote so sar, hem te ove ko tek. Taka da sudija, odma ko start cidingjum, vakera, dobro, dosta berša kergjum adava buti, na mangava komfort zona. Da, na mangava komfort zona, prifatingjum predizvik. I o predizvik tano eke advokatska kancelarija, te ove sar advokati. Pre kherutne, Emran, sar mi akale odlukake? Mre kherutne tane prerazbrano roditelija, znači me bariljum so sekova jekh so sine amen mogućnost dozvolinge mange ko životo, nikogaš na mangle te ovel len vlijanie upri miri odluka. Znači, sekogaš ola vakerena mange sine, mo čhavo, tu sar mangea, adava i to životo, taka da nikogaš na sine len vlijanie, sekogaš vakerena mange sine, ker tu adava so mangea, ker tu adava so ka ispolnina. E, akana me tari strana, ako dikhava sa o bukja, pučava ma, Devla, sar šaj me pomožinava najviše me nacijake. I u stvari, sar advokati. Makar sijam phravdo, akate sijam phanlo, i našti ko točno. Da. Šuži odluka. I akana me baš adaleske da biringjum lokacija centar. Frekventno ulica, kote so sekoja jekh nakhela, na džanav kotar te irane tu, trin reklame isi ma postavimo, našti ma te čitine deka nane advokati ki glavno ulica. So adaja pričina za te šaj te zaštitina amare Romen, sar ko start so vakergjam, naklonime sijam ki diskriminacija, naklonime sijam ko bezredie, naklonime sijam ko neednakvost. I vakera, soske te na zaštitinav amare Romen, soske te na zaštitina amare interesija. Znači, si but slučke, kova so eke me soočingjum ma panda ko start, strankencar, kola so avena ki mande, vakerena be, sum sine ko gadžo advokati, ama o pristap leskoro asavko, o pristap asavko. I akana mange značinela ov so avela ki mande, soske pred se šaj kera amen romane lafi. Pana polo koleske, taro starti. Ma te bistra, but džene na džanena da šukar gadžikane te keren lafi, nekoj da voopšto na džanela gadžikane te keren. Akana zamislin, si tu advokati, kasle so šaj bukvalno te kere tuke sa slobodno lafi ke tiri čhib. Adava sine mange i najbari motivacija koja so vakera, dobro, me akava kerava le za so cel te šaj te ovav tari korist me nacijake, odnosno te pridonesinav. Mislinava tar sa adala trin bukja deka najviše šaj pridonesinela advokati. Altaj, sar so dikhava, strašno i potrebno advokatija amende ki, osobeno ki Šutka, soske amare Romen isi len potreba. Isi len potreba taro advokati, isi len potreba, mange but često slučingjovela lil resela nekaske, hem nekoj na džanela so značinela adava lil. Taka da, džene, koga dikhaja amen lil taro sudo, više tresinaja amen. Ni na dža više te čitine le, sudo prvo te tano adava, gotovo više tu, panika. Džava te phanleva. Taka da, adala sine o bukja, vakera, dobro, man o Allah pomožingja ma za te doresav dži akate. Me adava mora te vozvratinav me nacijake. Adava i preku ki advokatura. Em adava i konkretno koleja so vakerava, dobro, ajde, me terinava so advokatura. Bravo. Ko keribe buti tro, Emran, sar so vakergjan amenge celo vreme, sijan sine segde, nešto agjaar so mukla tuke impresie, so kergjan buti ko sudo ili ko javera thana, negde, okolu adalestar da te de amen, ti crpinea da tar da nešto. Te šaj te čuda. Relativno segde isi impresie, počmindoj, neli, taro sa ostanato sudija, but šužo prašanje i ko akava prašanje, šaj te vakerav koga osetingjum ma but gordo, hem sar Rom, hem sar pozicija. Pošto ko Viš upraven sud nane amen romano vrabotimo, me sum generalno prvo romano sudsko sovetniko ko Viš upraven sud. O čustvo i čače šužo, pošto kerea buti ki posledno institucija, odnosno ko najvisoko sudo po hijerarhija ki država, hem te ovel tu i prilika te kere buti ko adava sudo, hem te dža te kere obuka e sudijenge, taro potikne sudija, sar, na primer, upraven, građanski sud i taka natamu. A sijan Rom, sar so vakere. Adava i Mange merako so vakerea, ale, a na, te ove andre, te ove prisutno. Sine ma prilika, so dikhaja kolaja so sijam sine zaedno ko timi, te kera jekh prezentacija, i prezentacija sine, ako šukar setinava ma, bašo penzije, baši procenka, sar kerela pe procenka, sar sledujnena i taka natamu i presmetke. I sudika zamolingja ma, vakerela, ajde kolega, te kera zaedno jekh prezentacija, džaja ko sudije taro upraven sud. I akana zamislin, tu khuvea, brat, ki prostorija, 20 sudije taro upraven sud, tu kerea prezentacija olenge. Hem zgora na se, sar so vakerea, sijan Rom. E, adava sine mange čače. Hem terno, terno sijan sine te potigno te vakerav, terno, potigno ko berša. Pa posledno iskustvo sine mange o Viš upraven sud. Adava sine akana sigende pred nekozom masekija, pred jekh berš. Taka da, relativno Viš upraven sud sine mange o posledno iskustvo. Čustvo, znači, na bistrela. Taka da, brat, računin, sudije taro upraven sud, tu šunena tu so prezentirinea i obuka, te kere obuka sudijenge, adava sine, elhamdulillah, čače čustvo koga so bešava, dikhava e manušen, vakera, šužo čustvo. Dobro, Emran, ko keribe lafi taro tiro učibe, 800 listija, but odova, hari te irana amen, hari akana te dikha javer kova, vaker mange, Emran, 800 listija o predmet, pazi. Ovo, dikta, znači, but, isi tu but predmetija, znači, 40, 50, taka da. Ka dža hari akana ko znako e masekoskoro, soske šužo maseki, sar so vakergjem, dali postinea? Elhamdulillah, oja. Allah kabuli te kerel. Inšallah, amen da, tumenge da. Trudinaja amen te postina, postinaja. Vaker mange, dali, soske mislinava deka nešto sine tut, samo ač ma te bistrav. Ajde, so arakhle akana. Ajde te dikha, soske nešto isi ma man akate pišimo, o mladite vo islam. Te na grešinava, dali sijum ki točno informacija? Apsolutno ko točno. Znači, ne biva za advokat, amen da informacije kola. Dobro. Bravo, bravo. Interesno koja, okola kalistar hari te kera amenge lafi, soske o masek da tano asavko. Agjaar. Em interesno ideja sine te ka, mora te pohvalina. Super prašanje, Altaj. Adaja ideja i panda od 2007., 8. godina, koja so bukvalno počmingja ko jekh kafići togaš, bešaja, pijaja kafa, em sar sekogaš mukea bakšiši, nekoj kozom doresela ti džepa, bešaja sine društvo, baš bukvalno ramazaneski. I akana, neli, anena amenge smetka, platinea la, mukea bakšiši, i me dikhava e čhaven, džana, onaka, bum, ideja ko momenti. Kera, dikh be, mukea akate bakšiši 50, okote 100, okote 50, okote 100. Koga ka kede len ki celo nedela, brat, 500 denari iklile. Tačno. Najhari. Šaj poviše da, šaj pohari da, bez razlika. I bešava naredno dive čhavencar, vakera: Čhalen, ajde prekinina te muka bakšiši e kelnereske, te keda adava budžeti, agjaar em agjaar sijam ko masek Ramazani, hem adale budžetea, togaš 2007., 8. godina, brat, 50 denari sine pare, 100 denari sine pare. 10 denari lep, 10 denari maro lep, sine, brat. 10 dinari. Taka da 100 denari, brat, sine čače, da, šaj sine nešto te hape te kero pe. Akana jekh ližalka našti kinea so 100 denari. Manjka kova kola gelan, gotovo se. I dogovorinava ma e čhavencar, vakera: Aj, čhalen, ot avdive na mukaja bakšiši, adava bakšiši ka keda le ko jekh budžeti, hem adale budžetea ko krajo tari nedela, za te ol hari pobaro, ka dža ka pazarina nekaske, khereske, za te šaj iftari te keren peske. Či zamislin, keraja lafi 2007., 8. godina, asavki ideja koga ki Šutka na sine odobor aktuelno nekoj te del sadaka ili te pomožinen. E akana amen sijam sine but kritikuime, pošto amen sijam o prvo manuša so slikingjam amen. Bukvalno sar legaraja kese, sar daja kese ko khera. Točno, točno. Kritikuime, kritikuime, previše. Znači, taro aktuelna liderija da sijam sine previše kritikuime, ama isi jekh ajeti ko Kurani, neli, kote so sarine adala spomninena le, vakerena, ako desната рака дава, левата треба да се скрие. Ama, znači, 2007., 8., koga keraja lafi za sadaka, koja relativno retko nekoj praktikujnela sine adava, vakerava, ajde, amen preku ko slike ka implementirina adava, o Devel džanela dali ka prifatinela amenge i sadaka ili na. Te oven motivacija. Ama mi motivacija sine, akana amen ka počmina adava te kera, 2007., 8. godina, pa šaj ka prodolžinel nekoj tara naredna generacija adava te kerel. Altaj, bum. Znači, setinena tumen, sarine dikhena akana o akcije, o sadake, o slikiba, o sa ostanato, bukvalno poteknujnela tar Mladite vo Islamot. Mladite vo Islamot generalno brojnela 2.500 terne, kova so počmingjam so bukvalno pandž žene, 10 žene, barilo amaro broj ko 20. Selami adale početno. Selami, da, e celo početno timeske, kova so sine. Ceninava len so kerena o prvo čekori. Agjaar. Nesave šuže bukjake, na bistrel da pe lama. Hem but berš, Altaj, na samo jekh berš. Znači, kontinuirano isto timi sine najhari pandž, šov, efta berš. Baro selami mangava te bičhalav dži ko sarine so sine ko početok, hem sarine so počmingjam zaedno. A, bukvalno barili grupa, ako verujnea ma, kher te phera le so obleka, donaciji. Hem te dža tari ulica, mukaja sine timi, kova so kerela sine anketa, kate isi amen čhavo taro doboron berša, potrebno i asavki obleka, asavki hrana, asavke bukja, taka da vrz osnova na adaja anketa, amen sine amen bukvalno jekh kher kova so mukle le amenge, čhalen len, prefrlen sa tumaro hajbe, tumare bukja andre, džaja da thare, pa redinaja, keraja klasifikacija, mukaja amen ko ulica sa pred ko iftari, vakera akava, na postajnje od 40 stepeni, bre. Oja, točno. Tablovaja sine ko kham, amen phiraja kesencar, ama nae vrska, davaj, znači, o meraki, volja, da. Na sine pošužo čustvo, znači, do den denes amen sijam ko kontakt e čhavencar kova bešaja, dali te ha iftari ili ko iklovaja kafa te pija, sarine vakeraja, na sine pošužo čustvo tano. Pazi, na, adava but šužo čustvo tano kova pomožine. Akana tu so vakerea mi akava, man akana irangjan man, 2014, bešaja ki ulica amende ke mi amaleskoro kher, agjaar zido, sar stolica. I amen ate sem, košibe, maribe, ate sem. Isto eke gjubinea, me sijum taro, tar počingjem te phira, znači, sar maksimija, me sijum e gjubinea, elhamdulillah, 35 godini, siem neodvojna, znači, ko deda, ko kola da. I lea isto bešaja, sar stalno. Vakerava, bešaja, ka agjaar so vakerea, soko kinaja ki ulica kova, ama pare sine, vredno sine o pare. Agjaar. Aj, vakerava, ka kere paketi duj te da, čorolenge. Bravo. I kozom te da? Aj, vakerava, ka počina amendar. Me 100 denari, 100, 100, 100, 100. I džaja ko komšije, So amen, si amen baro počite, mangipe ko amare komšije, eke nikad na pozdravingjum, akana prilika te pozdravinav sarinen. I vakera, ajde, ka, i kozom, phena kozom ka cidel ti duš. Soske akana tire 10 dinara da, tane završina buti, lela pe jekh maro, hana duj džene. 100, 100, 100, 100, 100, ej, čhave, ke dingjem pare. Ajde, ma malo džude, akija maro predstaviteli, stalno košela pe manca te kerav leske selami. Ava ja mladi talenti. O Del te del len bereketi, Allah te arakhel lengoro sastipe, Allah čhave tane, so uvek, uvek but pomožinge, so but džene da na džanena. Ola koj javno na čhena pe, but pomožinge. I o Romeo taro prvo lafi vakerela, ka džan mande khere, isi jekh kesa, sar akana pamtinava, tari apoteki kesa. Vakerela, isi tumen dolari andre, ama isi tumen dovoljno. Džaja te phagalen. Adaja kesa tikni, džaja te phagalen okolu 15.000 denari, but pare, Emran. Ej, jekh kupa pare kergja. But pare, vakera, so kera. Džaja ki jekh firma, laja čista kartojna neve, kinaja andre, dži sine amen vaga, ma mal so biknela ine privatno zelenčuk, batakja, kompira, salama, soko, znači celo ručko kergjem le, te šaj te dal. Ama sine šužo, baš o čustvo hari šaj. Na postojnela pošužo čustvo taro adava, neli? Osobeno koga dea len em mukea. Na čustvo, demek tu akana dea le, nego o pomoć, nesar. Ava tu al naj ne adava, našti te objasnini le baš šukare. Čustvo ki smisla mislingjum te pomožine nekas. Jekh agjaar, ma te ova svatimo, demek akana i me pomožinava, dava le, na, dava, na. Čustvo ki smisla te pomožine nekas, akana dikh, inšallah sa amari nacija te džal angle, akala slučke nane šuže so keraja len realno lafi, inšallah te džal amari nacija poangle, hem poangle te napredujna, ma te oven amen asavke slučke. Znači, ako iranaja o vreme palal 2007, 8, kozom manuša sine, em akana kozom tane napredujme, elhamdulillah. Inšallah, inšallah. Adaleske vakera, inšallah, ma te ovel amen asavki situacija. Te novo kaske te da, inšallah, te novo kaske te da. Amin. Agjaar. Ama o čustvo kova nekas pomožinea, mislinava deka tano prešukar, na postojnela suma taro pare so šaj kinela adava čustvo za te osetine le ke ti koža. Dobro, interesno teme, šuže teme, so vakergjem baš, Emran, phravea kancelarija ki Šutka. Ki ti kancelarija si tu sa. Sendvičare, burekčelnice, ko Emrani sabale, ko khula ki kancelarija. Solea počinela prvo, kafa, čaj, na džanava, energy, gusti so, gudlipe, bureko, simiti, soj to starte bukja korari te dame na kala, kuvajat kjari. Mora te bičhalav baro selami dži ko Arbeni, kova so alo pomožingja ma bašo dekoracija ki kancelarija, kova so sredingja dosta bukja. Selami, Arben. Selami, amen. O Arbeni sikavgja ma nešto but interes. Ajde te šuna o specijaliteti. Ko Murseli, mo phral. Viršle, tostirime, tostirime marea. To je lepota, to je lepota. Pošukar nešto. Tano, Murseli tano istorija ki Šutka, istorija ki Šutka, znači, tu te na haljan ko Murseli, na sian tari Šutka. Taka da, adava i mange favorit. Jekh o komšija o donerdžija da so uzi mande. Aha. Neli, jekh ov i mange paše bašo naračke. Taka da, relativno agjaar. Pretežno sabale, pretežno sabale na hava maro. Me sijum tipi manuš kova so but pijela kafe. 10, 12, taka da. E gjubineskoro, e gjubineskoro, amo gjubini hari tutar potele ko kafe. Te pija kaj kafa, ama, gjubini. Ovi ko kafe, gjubini, ve tano ko šabale. 2 satija bizo kafe i kerena, ma kjut. Da, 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 hari, amen mangaja te arakha tut, amen mangaja te arakha tut, hari zdrav život, hari ko. A, zdrav život. Taka da, Red Bull, da, isto, brate. Ava da pije but? A, na but, na but, ama relativno ki umereno količina, pošto pretežno vežbinava ki teretana. Džanava te pijav pred teretana duplo espresso ili energy drink za te del ma energija te vežbinav. Taka da aktivno vežbinava ki teretana napalal skoro 20 godini. Sar te le amen, ve, gjubine tava. Ama tu te le amen, na tava amen. Ama sar te lav te le amen, marindo, kuvindo, mora, znači, te trenare, sa mukle me gjubine, mukle mo sport sa, nane amen ništo sport, bravo. Pa mukaja le, brat, dikh prioriteti, tuke javera bukja, džanea, jekhe realno me sar so phravgjum i kancelarija, dali Poslaba kana, poslabo. Te vežbinav, taka da, iskreno, da. Pretežno doručko nane ma, terinava so kafenja, taka da posle ponadarik, sar so vakergjum. Je šužo tosti, adava, šužo sendviči stegimo, fino, duje viršlenca, isi tu kaškavali, miks. Jare, jare. Miks, džanava kaškavali, jaro, stavi dve, kova, kerelo Murseli, Po želba kerela. Nek ovel sasto, samo so dikhela, ma što treba, završena. Ja, gotovo, samo dono taro kola, taro džabe. Така da, a, ko akava keribe buti, hobi, Emran? Hobi, sport? Oja, hobi sport, sar so vakergjum, tajlandski boks preku 15 godini, prvo basketi, brat. Košarka but khelava sine, sa dži koga na sine ma saobraćajka motorea. 2019 godina sine ma jek dosta seriozna saobraćajka, čak džanava togaš o hodža Alija spominingja ma sine petok, 27-to rat, Lejletul Kadr. Me postimo, motorea, džava mange khere, Plastičarska ulica soj, Yamaha sine ma togaš. Kerava te irana po... Sigurno, brat, sigurno, džanea. Znači, slučka sine so 90, brat, direktno presačinela mange duj puno linije. Au, ki Plastičarska ulica o manuš, bizo vozačka, bizo ništo. Me džanea so vakerava, te ačhovel sine, te kočinel sine, me odbegningjum le. Ama ov ko voziba, me da vozinava, i ov ko voziba, bam, presekujnela, letiba, brat, preku 20 metri, džanea. Da, sine, če lošna sreća, sine ma i kaciga. I kaciga bukvalno spasingja mo život, taka da jek apel sarine so vozinena motori, kaciga obavezno. Da, sine mange životno lekcija, bukvalno šansa za vtor život. Hem but iskršenice od togaš, brat, vas, ramo, pro, sine mange bukvalno vtora šansa za život, hem od togaš počmingjum ko skroz poinakov način te dikhav o životo. Namazi, sadaka maksimalno. Znači, kate svatinea o životo, šaj kozom brzo, šaj te džal tutar, a tu naj tu investirimo leske ništo. Na džanea, znači, akana džaja amenge dži khere, ma de Devla, na džanea so ovela tuja, so mukljan, znači, so mukljan. E adaleske akana iranaja amen ki tema, mukaja samo adava so šukar keraja. Znači, amen bukvalno ništo na laja amencar. Altaj, ništo na laja amencar, so kala. Sa ka muka akate. Nane korektno. E adaleske te potrudina amen te kera so pošukar delija. Hem manušipe te ola. Hem, adava i na prvo, manušipe te ola amen najbitno buti, te na naša taro manušipe, te ola amen manušipe, hem nemoralno mangipe. Počit te ola amen maškar amende. Počit te ola amen. Taro počit koga bijangjola mangipe. Ako nane tut počit, našti te ol tu mangipe. Samo lafi adava, mangava le me, kerava le, adava dur tano. Znači, sar so vakerea, prekinio adava tajvansko, tajlandski boks, košarka. Košarka. Hem teretana, aktivno teretana. Akana sian ki teretana aktivno. Aktivno, da. Celo, ama akana sar so vakergjum, od sar so sijum e kancelarija, nane ma odoborom vreme, taka da, ama pale trudinava ma, dali sabale ili rakjate, te terinava adava, pošto... Pa isi nesave teretane, mislam, so kerena pokasno. Pa da, 24/7 isi amen, da, ko Čairi. Te šaj te, eke, posle rabotno vreme, te dža hari te ikale ti nervoza, to stres. Da, ama, brat, sila pa džanea i ko prašanje. Pošto dik, mo raspored tano haos. Ki smisla sabale uštea 7:30, 8. Tu te gosti da tano manuš, mora pred jek nedela. Avte beša najsem čere. Na, na, nane vrska, na. Sekako deka priminava me gosten, dava len prioriteti, počiti mange, koga avela nekoj khere, osobeno ceninava, koga nekoj isi le asavko nijeti hem avela, taka da, da, adava vklopinela pe ko raspored hem prioriteti, neli, trebela te de te gosto, sar sekogaš. Ama relativno, brat, uštea 7, 7:30, 8, me akana kergjum mange jek praksa, ko sudo najčesto, sudijencar, obvinitelencar, kolege advokatija, bešaja, pijaja kafa, najčesto ko krivičen, prekršočen, ko viš upraven često, bešaja sudijencar, pijaja kafa, obvinitelencar, pa terinea ko sudenje sian, ministerstvija trebela te dža. Si tu posebno, sar metoda ili način spremibaske, ta sa, isi tu slučaj ki sudnica, nesavo pharo predmeti te akhrav. Isi tu nešto, nesavo... Trebela te studirine adava predmet. Znači, sekoj jek predmet tano prikazna, sama po sebe, koja so čače trebela te studirine, te dikhe kote so sar šaj kerea, te astare šuže cake, te džane sar te ikale te klijente, te džane sar te zaštitine te klijente. Taka da sekoj jek predmet rodela peske dosta čitiba, vreme. Dobro, Emran, sar so pučlem tu hajbaja, pibaja ki kancelarija ko kova. Interesno kola kava da, vaker mange sar o čustvo, phravea tiro suno, tiri želba, tiri kancelarija, Phravel em prvo dive, sabale, bismillah, so vakerela pe, khuvem, prvo stranka. Odova hari te kera amenge lafi taro adata. Sar i o čustvo. I zamisla, džane, dži erati sine suno, avdive sian prisutno akate, to suno e ostvarimo. Elhamdulillah, elhamdulillah, šaj samo te vakerav, mako trpno tano drumo te rese dži adata, hem koga resea ko krajo, koga ostvarinea to suno sar so vakerea. Elhamdulillah. Prvo stranka, sine amen šužo svečano otvaranje, te zablagodarina ma tumenge, sarinenge kola so, značinena me phraleske adaleske, sarinenge kola so ale, mislinava potrudingjam amen te ovel na jekh kulturno, šužo. Da, da, sine, bila me, alum, phengjum tuke, Emran, me ki buti, da, ama da, phenava, da, barem te osetinava odova, merako sine ma, te osetinava odova ambienti, te ova prisutno kotro. Sarine da so sine delo taro te osobeno značinela mange. I o naredno dive prvo sekako čistingjam, baro selami dži ko Šnuki, pošto ov, neli, o konjo poja so i sa ostana to pomožingjam amen bašo catering, da. I o naredno dive kedaja sa o bukja, bešaja e čhavencar, i ajde od ponedelnik startuinaja bukjaja. Tu sabale, astarela tu trema, džane, vakerea so ka slučinel pe akana, dali ka khuvel nekoj, dali ka avel nekoj. Phravea tuke ti kancelarija, normalno bešea, i mo phral, po dikhea o narodo počminena te dvižinen pe. Počminena te khuven andre, zabeležingjum, jekh puti vakergjum, pale o dujto puti ka vakerav, avena o narodo radosno, srekna. Sar te vakere, džanea, ispolnimo, osetinea sar manuše. Lokacija da šuži tani, si la baro dviženje. Da, glavna ulica, neli, on ma uze ko purano džipsi so sine. Taka da, bukvalno, khuvena o narodo čestito, but i mange čest, but i mange zadovolstvo, so asavki kancelarija phravgjan, so isi amen asavko manuš, kova so šaj te uputinel amen, te pomožinel amen. Adava čustvo i prešužo. Mislinava deka na postojinela suma parengiri koja so šaj te del tu adava čustvo, osobeno koga kerea buti te nacijaki. Taka da okružimo sian ko to narodo, ko to narodo sian. Da, kerea ti čhib, kerea lafi, bravo. Da. Pošto but džene so ale, vakerena be dik, me na čustvinava ma komfortno te kerav javere advokatea lafi. Ili o gadžo advokati ili nekoj javer na predstavinela le ko najšužo svetlo, sar so šaj o romano te predstavinela. Točno. Pošto pale amen razbirinea amen ki romani čhib. Te manušeske hem javereski dukh nane isto. Da, agjaar. Šaj sum nekad kritično, izvini, čhinava tut. Hari, ama me mangava amare Rome. Znači, ko amare Roma, amendar, amenge, amende. Apsolutno. Ko isi amen asavke manuša, te koristina amare manušencar te kera buti. Me adaleske da mangava te apelirinav sa amare biznismenija, sa amare manuša koj so investirinen ki Šutka. Znači, amen da te ova sar javera nacija, ma te investirina ko javera opštine, investirinen ke tumari opštine. Emran, ka čhinav tut akate. Kana džene, ko keribe lafi, phravea mange čhave, tu, mi godi, kerea la, ti. E, baš mange milo. Kerava jekhe gadžea buti, i kerea lafi akana so vakerea o investiribe. Ov i tano tari Bitola oraklo. Ko gam le sa ona džana, a u džum. Kala alte amen kaj so živinea, panda čhilo khera, taro ovea, puf, bara, cigle, kola. A vakerela ko e nacija kotar, isto puf sine len, isto sine len sa, ama mo phral vakerela. Sa, znači, ranle o than, dukjane, zgrade, khera, investiringje ko po than. Amen do Roma, me vakerava svaka em čas, em bereketi o Allah te del len inšallah ko akala mubarek dive. Sa la so investiringje ki Šutka. Em so investirinena ki Šutka. Bravo lenge. Me čestitinava adale čhavenge, sarinenge so investirinena ki Šutka. Jekh nacija, tla te investirinel pe kolate. Dikh tu o palalo Diamond, ola i tane Koraja. Me atar tano mo drumo ki buti te džav. Kotar kergje o zgrade maškaral kergja trgovski centar, tele dukjane, a erati, ake mislinava deka avdive šaj ka ovel svečano otvaranje, dži berbernica. Znači, sa mislinena pe skola. Tari berbernica, dukjana, prehrambeno, apteka, znači, sa, sa. Adaleske amen da o Roma trebela. E, akava tla tu amenge primer, amenge deka amen tla te investirina, šukjur e Devleske. Isi amen akana romani apteka. Isi amen amare sale, amare kafičija, bukvalno sa. Panda inšallah te ovel te ikera investicija ki amari opština, da. E, adava i mange but merako em kefi ma. Verujum. Baš mange milo so prava. Da, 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 pa, dik, tla te la hari ur neko javere narodo, dostar. Da. Tašta be, dikh akala narodo kaj sine, kaj ale avdive, upre tane. Amen nigde na siem. Da, da. Te šaj amen da te dža anglal. Pozitivno ljubomora. Ama, alta eke akana konkretno koga kerea lafi bašo advokati, pa koj ka predstavinel le pošukar? Odnosno, eke, tut primer te vakera, ma de Devla, sian ki slučka so i tuke potrebno advokati. So mislinea, koj ka predstavinel tu pošukar, kas ka dukhal poviše? E gadže ili bukvalno adale rome? Normalno, znači, ov tu ka dža ko nesavo javer kolega, kova so ka dikhel tu sar predmet. O, bravo. A amende pa dik, pošto pučljan ma sar i o prvo dive, me sočustvujnava ma asavke narode. Koga nekoj vakerela mange po slučaj, bukvalno, znači, me sočustvujnava ma adale slučaje, hem dikhava soj možno najšukar rešenie te arakha asavke manušeske, hem te šaj ko pravilno drumo te ikljovel. Taka da, elhamdulillah, me za start eke funkcionirinava jekh masek, elhamdulillah, okej. Elhamdulillah, mangaja tuke lokipe, inšallah. Amin, inšallah, tumenge da ke tumari buti, em sarinenge koj so sledinena amen, em kova so dikhena amen. Taka da, mora te spomninav deka sine ma dosta slučaja kas so ikalgjum više taro pritvor manušen. I čače, nane pošužo čustvo taro adava te ikale nekas taro pritvor. Nekoj koj so i ko pritvor, nae ki sloboda. Znači, phanlo i tano, našti te ikljovel avrijal, bukvalno bešela samo andre. I tu akana sar advokati, koristinea nesave alatke, bešea čitinea nešto, em džaja vrz osnova na adava, oslobodinea adale manuše taro pritvor. I adava manuš bez razlika dali i kerdo 6 satija, dali i kerdo jekh dive, ov koga ikljovela avrijal, vakerela, na mangava ništo javer, osven te bešav khere em slobodno te pijav kaf. Na mangava ništo javer, osven te ikljovava avrijal. Adava čustvo terinela tu te cenine ti sloboda. Pošto dik akana amen keraja amenge phralikane lafi, otvoreno em opušteno. Na dikhaja o vreme, na ceninaja o tikne vrednosti, alta. Znači, na ceninaja o tikne vrednosti. Allah dengja amen but bari vrednost. Telo, jakha, nak, na ceninaja adala bukja, amen vakeraja be Devla de ma, znači o Devel dengja tu. Samo tu trebela adava te cenine. Koga ka cenine o tikne bukja, togaš počminea te dikhe javer čhane ko životo. Adava sine o piko mange so brakjaikaja koja slučisalilo, em počmingjum vtora šansa za život, počmingjum but pojaver čhane te dikhav o životo. Blagodarnost Allaheske so ikergja tu sasto, i ti ane leske akana tu sar dožnost. Eke agjaar, eke agjaar. Me, ja, so do man mukla ma sasto, aš me so kerav. Adava i za žal amare, ne mora amare, generalno narodo, na ceninena adala bukja, taka da trebela te cenina o tikne bukja, trebela te svatina te vakera stop. Akava, akaja kafa, akava čaj so pijava i mange dovolno, na mangava ništo javer em zadovolno sijum adalea. Manuš kova dostigninela adava level ko životo, togaš ovea poopušteno, po... Dikh akana sar vakerea o vreme, si amen but pišime statusija bašo vreme. Ne, kerea lafi, si amen vreme te kera lafi, si tu da vreme, da, da, amenge vreme da, da, de publikake da vreme te šunel nešto, kova vakerea baši. O baterije sare kamerengere šukar. Terinena, dobro e. Dobro. Kova vakerea bašo vreme, amen o Roma najhari ceninea amaro vreme. Amen amaro vreme šaj te da le, kova hari kritično, 6 satija te dikha YouTube, 5 satija te dža te dikha, šun akana soske vakerava akava. 5 satija te dža te dikha tugjo bijav, amen tu ka dikha amen familijarno, familijarno. Pa zavisno akana koja familija, sar o slato te džani bori, okova, ako, ubavo e to. Ama akana amen ka dža o bijav ka dikha le 4 satija, ka beša ko pre, ka dikha le, sa ka pazina. Ama koga ka dikha amen, amen tu sar familija. Abe, abe, čhave, abe, vreme nane, phrale, verun ma, ki buti, avava, kerava. Amen vreme nane amen maškar amende. Adaleske da amen familijarno više sar ka čhinavdilo više, nane odova sar angle. Pa ake akale vreme. Nane amen vreme, me ki buti, verun, i romni, avaja, kera. A dikha le palo ručko ko bijav ili ko Facebook, 5 satija bešela, ama vreme talo te bešel tute nae le. I žalosno akava so našagjem o familijarna vrske da. Našagjem o komšiluko prvo, pa posle našagjem i o familijarno kova. Inšallah te arakha vreme mangipe, nae ajbe, dža tu beš leste, dža jekh puti, duj puti beš, ka avol ov da tute. Tu ni džaja leste, mangea te avol tute i nae tu leske vreme, a vreme isi amen baši sa, ama familija ki nane amen vreme. Mislinava baro faktori akate sine i korona, o virus, adava sine o momenti kova više sa prevrtingja. Na, be, sar kingjem o kralska, sar kingjem o kralska nameštaja, o visok sijaj o kujne, sa čhinavdilo više, nema la, kralska više nane, obično kaučuka kava, so kerea lafi. Dobro, Emran, sar so pučlem tut skoro taro tiro keribe buti dorka berša, ama na pučlem te jekh buti, sar svidžinela pe tuke amaro studio, amen sar gostija, kritika mangaja realno, ma falin amen, ama Arakhljan advokate te puče za kritika, pravilno manuše, so te kerav. Znači, so bi nešto falinela, iako šaj nešto grešinea, trudinea amen taro dive ko dive, te popravina amare greške amenda. Brat, baš i mange milo so sijum delo tar tumaro studio, isi tumen prešuži energija andre, prešukar dekoracija, samo isi ma jekh zabeleška. Ajde te šuna. Dikhava trin slike akate, očekujnava i štarto mi rito. Kana, znači, adava i te džane. Kamera neka starol, a akala i tane momentalno, me sum akate, akala i tane amaro hajbe. Aha, aha. Znači, me sendviče, tosti, hem o Gjuvini omiljeno leskoro gravo. Znači, mana kana slika e Murselea. Znači, tostea viršna. Mangea e tajna te otkrina, ka otkrina la. A, mislinava deka pana jekh gosti ili duj, na ginava len šukar, dži ko 10 prva te resa, agjaar, Gjuvin? Tolku ni fali ušte jekh gosti, duj, akala divesa kako. Inšallah. Akava jekh zido dikhjola katar, tu dikhja le o parno, adatar ka oven sa gostija, hem lengere slike. Na mangaja, nesave gostenge bičhalgjum privatno slike, znači, sa la gostija, amen ka redina tumen ko ramke, hem sa so sine amenge gostija, ka oven tumendar but šuže slike. Bravo. Slike biljam so naj tumen, tumen da kere. Amen ko amaro penkalo, flomasteri, crtinaja kere, hem ka kera tumenge šuže slike. Očekujnaja te dikha. Obavezno, obavezno, znači, amenge tano prvo čest, sar taro prvo gosti, dži tute, hem naredna da so ka aven, sarinen amen mangaja hem počitujnaja. Agjaar i. Phengjum stalno, o hospital tano uvek jekh ravno linija, o mangipe, o poštovanje, o respekt, to sarinencar isto. Naj odvibe, koj sian tu, so sian tu. O hospital mangela sarinen ko isto mangipe. Ma te iklol holjanive. Emran, pošto te ove sasto so falingjan amen, ama kritikujngjan amen da. Em, eke, phengje. Pozitivno kritika, ka isi tu pozitivno kritika. Bujrum, tire posledna lafija kale podkasteske. Bi mangava sine te parafrazirinav sa akava dži akana so kergjam lafi, em te bičhalav jekh apel dži ko terne generacije, sa o manuša kola so isi len želba, keren buti kon tumari želba. Naporno, sekova jekh drumo kon ostvariba i želba tano trnovidno, planine, trebela te prebrodine okeanija, taka da but okeanija trebela te prebrodinen pe za te doresel pe dži ko tumaro suno, ama nikogaš ma otkažinen tumen taro adava. Dokolku sien cvrsto ke tumari volja, dokolku isi tumen motivacija, dokolku verujnena ki tumende, keren buti kon adava, em sigurno sum deka ka ostvarinen tumaro suno. Apel panda jekh bi bičhalava sine dži ko sa o terne generacija kola so mangena te sledinen mire stapke, slobodno šaj avena ki kancelarija, me sum akate te pomožinav tumen kozom so šaj maksimalno, so obrazovanie šaj vklopinava tumen kote so mangena, sudija, em sa ostanato, o phral bešela tumenge ko raspolaganje, hem sa e naredno klientenge, kola so ka ovel len doverba te aven, te anen predmetija za te rešinen pe, sien ko najšukar vasta. Emran, te ove sasto baši tire šuže lafija. Sasto i tumen. Si tu pana 2 minutija, mislinava, dovoljno i tuke. Te selaminkere akana tire najpašutnen, tire klienten, tire narodo. Isto perka tani mukli, pazin so kere. Dobro, znači točno 2 minutija. Točno 2 minutija. Ajde. Te selaminkerav, akaja prilika mangava te iskažinav, te selaminkerav sarinen. O životo i, ko životo bute manušen zapoznajnaja kola so avena hem džana. Sekoja jekh manuš kola so zapoznajnaja le ko životo, zapoznajnaja le so posebna prikazna, so posebna cel, hem so posebno značenje. Tamam. Prvo bi počminava sine, osobeno baro selami mangava te bičhalav dži ke mi familija, dži ke mo daj, ke mo dad, me phralja, dži ke mi romni, hem o čhave so i khere. Ola i tani o potik hem i motivacija za te doresa dži ko akava drumo, neprespijeno noki, but barijere, kova so nakhavgjam ko životo, sine periodi koga manuše isi le, koga manuše nane le, koga delinea sa zaedno. Amen, me potekninava taro relativno intelektualno familija, sar so vakergjum, ama nane savi barvali, tuku džanea familija kova so sine amen periodi kote so čače sine amenge teško, mi daj, mo dad ko pazarija pretežno celo životo, amen avaja taro asavki familija. Taka da but značinela mange i podrška tari mi daj, mo dad hem me phralja, za te doresav dži ko akava level, soske adava kerela amen amen, za te šaj amare čhavenge tajsa dive te dozvolina soj potrebno poviše. Mislinava deka sarine amen o manuša sijam asavke so mangaja te kreirina hem te kera poviše, te muka amare generacijenge. Adava značinela deka sar preska so vakergjum, akate sijum za te phrava udara bute dženenge. Za te phrava udara bute dženenge kono institucije, kono sudija, kon kolegija advokatija, tajsa dive dikhena tumare čhave iskažinena motiv hem želba. Mangena te phiren o isto drumo kova so phirge, bujrum, aven, akate sijam za te pomožina amen. Kozom vreme nakhle? Ušte 40 sekund. E familijaja, pa posle ponadari džaja eke ki romnjakiri familija, baro pozdrav. Ačhova akate pozdrav sarine. Ali isi to akate plus 30 sekundi. 70 ukupno. Baro pozdrav dži sarine olende, dži ko sa me amala, sa me phralja, o Elče, mo phral, dži ko sarinende. Sarinende kera, sarinende. Taka da, ako nekas bistrava, ma zamerinen mange, celo familija, značinela mange but akava, hem adaleske baro selami dži sarinende so dikhena tumen, amare phralja, amare familija, celo komuna, Evropa, hem avrijal. Emran, te ove sasto, tire šuže lafenge, te ove sasto so na odbingjan amari pokana. Nikad, o phral, so prifatingjan amen. Te ove sasto. Amen sar timi, me, o Gjubini, o Sufjani, mangaja tuke loke ramazanska dive, mangaja celo narodoske loke ramazanska dive, mangaja tumenge počituvanje, hem mangipe te ol tumen, hem vreme te ol tumen. Vreme isi, sarinenge isi vreme, arakhen vreme te oven ko pašipe sarine, odova pašipe ki kerela amen sar zaednica da zorale. A te selaminkera e manušen, kola nesebično uvek tane amenge podrška, podržingje amen, Allah tane amare sponzora, amaro phral o Enis Fantasy Mebel, sar so džanena lokacija Harbin, amaro phral o Stevče, nevo servis Aladin tepisonge, a bašo tepikija, o phraljo Ermando Gančo, o phralja o Džengizi Mimoza, Almiri najšuže pice, nek ol sasto, amaro phral o Marseli Geto 19-ka, em amare duj ambasadora, o Šeko, em o Limani. Selami isi tumen mandar, selami isi tumen taro Gjubini, em taro Sufjani, ma bistren, amen bistraja, ama tumen ma bistren, akana ka posetina tumen, te ola te keren amaro kanali followers ili sledi, adava sar vakerela pe, subscribe te keren le, te šaj da te den amen podrška, amen ka trudina amen. Ej, dikhja li? Najbaro, najbaro. Dikh sar kerava me vasta. E, sa kirana o video, te šaj o glavno manuš, momentalno, ko akala bare obaveze, ko akala divesa, o Fuati tano amenge prvo manuš, baši so em sliminela, em režija, em montaže, sa o Fuati. Amen dušatar mandar, em taro kola mire duj amala, keraja leske selami barem, izvinina ma, e Fuateske so na vakergjum le pred, ama ki akana, akava ka čhina le, posebno džala e Fuateske. Te oven saste, pomožinen amen adate, amen ka trudina amen so najmaksimum te ikala amendar te kera tumenge šuže podkastija. Pozdrav sarinenge.